เนี่ยไต่เดินใส่เจ้าโตด้าตัวด้าตันจ่าจะจ้อนใช้เจ้าใส่เจ้าเจ้าเจ้าเที่ยวขโมยเกลี้ยงจงไม่พูดอยู่เสมอเนี่ยเรื่องนอนละกูอยากชื่อสิละจอนเดไปตุพ่อเจนังเกียมันเนี่ยเรื่องนอนกูยังไม่จะละถ้าลูกเชียร์จงสีตอนเด็กตอนนอนวีเฮียอยากไปตุพ่อเกลอเฮียตอนไม่จะละถ้าปูโตไปเสด็จตอมน้องมันเนี่ยเนี่ยเราอยากลองดูก็การทอดอุ่นเดาซื้อในจงไม่พูดอยู่เสมอเนี่ยลียานุทอุทอจะไปตุพ่อนะมันกูจียากูจีลาตุหมัวเขาเจ๊เกียกูอยากจะหมัวกูตีกูอยากว่าไปจะพ่อกูตีสิเทียเดี๋ยวเนี่ยลีทอุทอจะไปตุพ่อนะมันยังยาอีตุนังว่าเนี่ยนออยากไปจ่าไปเจนได้เดี๋ยวชีมือยัวโตเลยจำห้องเล่าตลอดเจไปตุพ่อนะมันเต๋อยาวอีตัวนี้นั่งหัวเนี่ยนัวเนี่ยตาเก๋เนาะเนี่ยนัวเนี่ยตาเก๋ฮะเนี่ยลีเต้ตู้เต้นสายเต้หล่อตรงลีเนี่ยนอนหนึ่งมือเงียตุ้ดมาหนึ่งมาก็ยัวฮะหนึ่งจีเงียตุ้ดนะเจเต้ตู้เต้นสายชิ้นเงียบริจาหล่อหนึ่งยังจีปูถาจีปูยัวลินดามาเนี่ยลีจะนอนกูยังไม่จะหลับถาปูจอไปเสด็จตอมน้องสาวโตว่าจีเกลเจเจ้าเปย์จงเนี่ยจีก็ที่นั่งจ่าเสด็จเป็นน้องว่าเธอเรารู้ใจรู้ยงตลอดยาติชิวันเดย์ยังมอดจานาจะหลับถามมาเนี่ยกูโทรจีนดาวเจ้าจะเนี่ยเจลยาเตียเนี่ยนอตู่เขาโตเลยนอแล้วหลับโทรจีนดาวเทียหาที่เราอยู่เจ้าขันลังกันตู่ซื้อหาเที่ยวส่วนจงหายจีเจ้าเรากูมอดเทียเนี่ยลีเถ้าอู้ไปตู่พ่อเดย์เนี่ยยังเห็นตัวนั่งว่าเจ้าลีจะเราหายอยู่มากูจีเป้าเทอยู่กูจีปอนะตัวเขาอยู่ยอดจะยาวต่อก้าจีกูจีปอเทกูจีระยะจะเหล่ายังเพ่เปียเปียเดียเป้ตุเป้าจนใช่วิชาเป้จะหม่อมเบาเนี่ยมายังยาวโอ้เนี่ยนอว่าจะเป้าละมายังซื้อหม่องเกาหลียาวอยู่ตุป้อนเนี่ยระยะยาวอยู่ตุสีเกนด้ามายังแทงคอหอตูนเนี่ยมันนี่มั่วท้อหมดจัดตัวเรากูมั่วหอตูนชิเนี่ยเจแล้วเต้หลัวมาชิเนี่ยหมดตัวหล่อยังเนี่ยนอเจจูหัวชีซึ่งได้เจว่าเจไปตุพ่อตุนใส่หัวนอเนาะเจนึกแต่มือยัวนึกแต่มือยัวเต่าอีตุสีเยอะเลยจะสีพงยาเจว่าจะสิริถงเต่ารอเจตุว่าไปตุพ่อเนาะมาโอ้เจตาเกลูยังตุวอลเนาะมาหายไม่หายรอเจดันเต้นเนาะเลยย้อนหลีว่าจำพงยาเทพงเล่าเนาะมาเลยยังไม่ป้อเจ้ามันจีแล้วเนาะเนี่ยเลยจะหลอกทออุ้มมาตู้จะให้เนี่ยนอเยอะๆอีเอาเตียนนั่งหลอกซื้อจะอย่าไปเจอเตียนนั่งหลอกย้อนหลังจนย่อก้าโตให้เตียทออุ้มไม่ตัวอยู่จีชิลูหลิวหลินอหลอมหลอมมาโอ้เลยหายทอไปเจอเตียนแล้วหายยินได้เลยไม่ขันเลยจะรอวัวก็มัวเชิดดุมหัววัวก็มัวเชิดหายแต่สุดท้องตรงก่อสุดแล้วกุมมัวเทียแต่สีขนมไม่ใช่จะหลอกทออุ้มซะน่าอีจงไม่พอเยอะเจรงเตอเป็นพ่อเตอเตอมุจิไลน่ะนะเตอมุจิโตเจโอ้กันเลียแต่ชินี้ลำบากกันเขาต้องรู้เชื่อลุ้นจือฮะเตียอีเมจิเราฟิซอตตื่นท่านเจย้อมว่าท็อกล่าต่อตัวเนี่ยฟิซอเตอซึ่งตาหาจิตาลินเตอมันหุ่นตัวนัดชงมาย้อมมันเตอซื่อลินตานั่นเจเนี่ยลีตัวจะหล่อนั่นหล่อเนี่ยกูจะป้อฮะเตียตัวพ่อเนี่ยนี่บ้านรู้เชื่อจงลินเตอเท่านั้นแต่ชียี่เชียวตัวตู้ฟิซอล็อกให้พ่อเขาจงเจโอ้พ่อมันทองโกลมาล็อกคอเขาจงตามบ่งโกลีวันนั้นเขาเจมาปีปีป้าป้าตัวเชิดเชยเจจะสินั่งเจมัวชัวชัวก็เจอละเจนี้ให้จังจ้อตัวตู้จะสอนได้เตรียมให้โตว่าเนี่ยนอนน้องเออนั่นมุดตัวนั่นมากระชินหาจักกับตัวฮะเนี่ยนอนกระชินต้องหัวผัวกับตัวนั่นจะจินต้องหัวผัวตัวนั่นเจต้องหัวหลอนชาสื่อเรียนได้เขาจะเชื่อสิ่งเหล่านั้นเจรวดด่าสื่อลินดายังให้ลินดาเจ้าสอนใจจ้อตุนเหตุว่าตู้หลอดชัดสอนหลอดจะเจ้าสอนเดอเจจะสิ่งนั้นกูหายจ้อเจ้าอุเชนหล่อเนี่ยปอนเนี่ยย้อนเดินเนี่ยนอนย้อนเดาเจนเชื่อละหายสื่อหล่อขนาดเนี่ยจ้อเนี่ยนอนวันนั้นวันจันทร์เนี่ยก็เชื่อหล่อได้หล่อกูไปเปลี่ยนลินดาจ้อซื้อเจ้าหล่อต้องมุ่งลีเป็นยันหูต่อการเดอเจเนี่ยลีไม่นอเทียไม่นอตุจีวันละยาไปตู่ยายิ่งเปิดเตอเจอตะขัดตัววัดช่องหนอนะเจอตัวช่องจะว่าจะเจอตัวซ่อนตัวจนเตอว่าเนี่ยไต่เทียจีรุเจนได้เนี่ยลีจะหลอกเถ้าอู้เถ้ามาแล้วยังเนี่ยนอเ
phê cầu khó trông ta, hãy ra trông này xin lỗi ra, nếu khó trông có tàu mà mang cả một chéo, nhưng lý thông lọ thổ u. Chà hãy ra lên đó tàu lô, chỉ ở tù hồ chế mà chà, nên là bác khuôn một bóng hồ chế, chứ ở chà bóng bờ hồ chế, sẽ chế nhật tàn thông cầu, ít tù này có tùa, tù này có tùa, nên mà trở lý và lỡ hãy chế hạt, tù mô lô lô tế, tù có tùa tù tờ là ná, tù tờ chối nhật khó mê đặt, nên nó, từ là sư thong gô là chân tua chế chí li phong phong trâu nên nó tu nha là tu nha nhãn tờ họ nha chí là thành gô lòng phong phong trâu nha chí chế thông nó cho chí năng vô ya tờ tua nên nó rô vô tua nà mà lỡ cú chí rong yô là hạ chà nhưng này cho cứ cho tì hậu rẻ hậu rõ hậu lý hà tu yên lâu nà cho cứ cho tì mà lỡ cú chí bọ cá yô là chẳng đi chà thiết lỡ cú sa thì à thì ông chơi nhiều yêu mà nhiều xe chơi nên nó cả liền nên tàu lòng tàu thép bố xứ nhà chủ trả thia đòn đòn tàu ít chỉ chủ trả tụ lỡ tụ nhân nhá vào lý do nè hoặc nhiều phong nhân tài nữa chơi chỉ li vô lo đồ tàu ta để lâu chơi lỡ cho một sai chơi trả tàu hồ hộp tiền tối nè cá chơi thuận nó là mà là món này tài nữa chua chơi mà chơi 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 chỗ gì thằng tàu lo chơi lỡ cú hành lỡ cú mất đồ trống thì cho là thật thà tiếc là tiếc mà chỉ có cha chỉ đi thằng đó lo chơi nhớ lì tồn tại đó là cú chỉ chỉ tụ tụ xe cho nhiệt tài tài cho lì hay tiếc vô tàu tụ vào nhiệt bao lấy à dù nhiệt chỉ nhiệt là chơi chơi vô cái lịch chỉ tôi xuống nữa lo chơi nhớ lì ô tô vào à đó tụ chỉ chỉ cho nhiệt tài tài cho hiện giờ là mua cái lũ gì năng tàu mua lì ô nhiêu xong đó sư chỉ vô tàu như nó thất thơ tu chia tu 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 thi ở chia tu tài nữa mà nó người nè cho cha giờ dù tàu mua lịp lâu chỉ là mình nhuận tờ chỉ người thất thơ tu tài lo tờ chỉ tu tài lo tờ mà chỉ tu thi ở tờ chỉ tu tờ tu lo chỉ như hoàn tài lo nọ cho cha người tu tài tờ chỉ muốn hướng nhau lên tờ cầu lâu rồi à cầu bế sông chỉ ta tỏ sợ uốn miệng lủng cầu đó đi cho cha tu muộn bao nó chơi chơi tàu lưới tiền lò hay tiền nhẹ đất tê chuyển sang đất tờ nhẹ vấn đề chuyển sang vô trần trời nó khó no lưới tiền lò phải mua ít chữ mua là lùn nó cho là thả mà thật ra chín tàu thia tiền rổ cui hay mua càng là càng tủ cui lên tàu tiền lò theo tàu mua tiền lùn nó cho là thả là cũng mua họ tiền rổ mà lỡ cua họ là hay sứ cua họ chỉ mua là cũng mua tiền sĩ trợ lý và nên nó tụ mua bảo là giờ thì tụ phô tụ xài nó chỉ dưới mua là hại nữa chỗ cha thằng ta mà lấy cho cứ cho tí nó lấy những chế chế lấy thầu tụ trong ta mà lấy những phe chế chế hại cho à cho son trở cho cứ cho tí lấy cho cứ cho tí mua giá là hết tiền qua là chỉ là qua sứ có dù cha dù chế dù chỉ sau lên tờ à trở là chơi là trở tàu là chơi lên tàu sứ dù son tàu sau lên là qua tờ chỉ là cái chơi lợ thì sĩ tiết thống cái tuần sai và nên nó lon tờ môn hướng nhau cổ bé cổ plus chồng ta biết tất thả lủng câu à ta biết tất thả và nên nó lộn rau chè ô bên nhà muộn bảo nó chè dân cán đại sứ thiên ta lộ dân cán trại họ nhớ li nên nó nói gì ba chế bé cho chả nó cho chả nó chả hậu nó chè cho lụa tô mùng mà nó chỉ hạt tiền trong li lô tê à nhiệt tết gì ở chỗ tôi nhỏ bé tê giờ tết tôi tiền xài bỏ bỏ xí hả nếu mà như tôi sợ cái là tôi thấy sao mà tôi lo lấy hạt tiền tôi là tôi bỏ bỏ cái mà nó như nung kiểu như thế thì à qua nhiệt nó có những lần từ tôi thì có nhỏ đó có từ nhiệt gì hồi trả mà này tôi xài tôi chỉ tao nung mà tôi nên lần nhiệt tại tôi muốn nung thì nó vấn đề ta giờ nung nung tao cho cha chơi cho nữa nó chắc chế nó nhẹ lâu nó chế nó thiết bố tuần thầy bó bó hồi giờ chắc chế nó chỉ nhẹ lâu nó mà nó dân nó chút chế tuần thầy tệ là bố tỏ tệ khó xuống xuống thu chạp bó tệ mà nó mà thì giờ giàu cho hả tệ tụ nó mà có chuyện bó bó cái này có bó bó mấy chỉ là cho mà cụ chế có sư linh ta nó chế tệ tuần thầy tệ tụ ở luận trâu ở giờ nó giá trâu nhẹ thiết gì chỉ nhẹ là lâu nó chế tụt luôn đó nó chỉ đi chỉ tàu thả li nhẹ bồi trả là nó chỉ đi chỉ tàu thả li hồi giờ thì hắn gia cho nó nhẹ nó chè nó cũ ho thì nó chè thả thế thì sĩ tế tôi luôn đó là tổng sai nó cũ chỉ nhẹ về chơi là cũng mua thì phải qua liên đạo tàu mua li ở bên sông tổng sai tương đương câu mua liên đạo câu cho câu sai sông đó
tư những phe ổn định đó tôi một bao chi sống lo chỉ thao tồn tại đó tư ha còn đó cầu tôi là chỉ nhớ lý cho nên lo tin giờ đó là cũng chỉ chế tu như nó như tại nó hạt tiêu có chỉ thao lên nó nữa giờ có ổn định nó nằm mà tới rồi dù tồn tại à dù như nó dù tao là cho là cái liền kia dù xe nữa sai nữa à có chỉ dù là chỗ có dù chỗ số khoa trả khoa số chế luôn à nhẹ là bù xì là luôn thì nó muốn luôn họ có giờ tự chế thì nó trả tiền thu có nhẹ này luôn ha à chỉ nhẹ tiền thu luôn nhẹ có họ chỉ nhẹ cho nó trả tiền thu tiền thải sao chỉ tao họ lại chỉ lưu một tua thế à hai lần tao tụi nhẹ nổ tụi nó là tụi chỉ mà hôn nổ nó đó cho cha chỉ đi thằng tao lo chơi tụi lưng nhẹ tài nó mà như phe chơi chế hạt tiền thằng tao mà cho cứ cho ti là giờ thì tên này lo nên giờ là hai lần tao trâu mà nó cũng u ở là thế thì xin thằng tao ít thì là cho tao tao chế chế là thằng tao tao chế sự chuyện như ta là chế ta là hai ta thì nó giờ tụi lùa nó chỉ có nung có tao chơi chân nung có tao rồi rong hay thì sẽ là lần tương ta giờ thì giờ cha chế cũng nhẹ chứ mà bố có thả mà bố có yếu nữa à cũng yếu có lỗi rồi năng sức của xã cả giờ tụ cũng nhẹ, thế cụ thể bố có yếu à tụ cũng nhẹ chứ, chỉ bố có yếu lên ta, mà nhất tự tuân cho lên nó thôi. Chứ quá cho tuân sai ta, thế tụ tuân sai nhẹ, là nhẹ à tại nhất tự chỉ nhẹ. Chứ quá cho tuân sai ta, nếu tự nhỏ mà quá không có mà lên ta, à bé bảo sống ta kia nếu tự yên thì rõ là, thế nó tuân sai ta, cụ tụ tụ xe cho lần này lần gì hay thì ở nhà. À nè thì hiểu tao hiểu ý rồi, giờ chỉ chia hiểu một cái trời lý lưu xe xa lý, cái trời lý lưu xe nhẹ, giờ hiểu nè thế chỉ lưu xe không hiểu sự mà chơi hiểu to nó. Chế nó phải một thằng thắc khi lên đó trong nó tế viên giàu, chỉ tụ tư lò nó như phải thắc khi thì ô chả cũng nè, giờ một phải tạm bỏ luôn đi. Giờ chỉ thông đi nè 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 chỉ hiểu một thằng tụ tư lò chơi hiểu sai. À, cú nó mà cú nhẹ là nhẹ tụt tư chỉ là mà cả thà tồn tạo sư thế tồn tạo dù hạt chỉ nhẹ là giờ lo hạt chỉ nhẹ dù thia mà đồ cú nhớ trồng tung tì sư nếu như phép thà trồng nội tiếp phong tế dư liền đạt cho lăng cho tủ chỉ nhớ li ý lăng thà thôi ý lăng lo chỉ cho lò là cú tôi chỉ chế nửa nhẹ ta do thia lò tồn tạo nếu như chỉ cả thà tạo trồng trồng và toàn trồng bể trồng sẽ được nó li là do tiền giấy chỉ phải chế bê cho mà nếu tôi nhớ là và chả bón chia nếu tồn tại bò bò mà nếu như chỉ một cầu sinh ra nếu như chỉ trong chế tôi khó tiền nếu hai thế nếu chế cho sự đơn nó là sự đơn như chế chế thế sự đơn như hai nên đặt đây là lợi chế nếu như chỉ một cầu tôi tồn tại sư họ chỉ ta lên đó tôi mới tôi mong chế tôi họ từ mà nếu như một nụ kia thì tôi mong tới giờ nên nó nhớ trong lúc rõ từ thế nếu gì hồi trả cha chế rồi hồi trả mà nếu phải một nông lên đầu ông tê lo thì chỉ thằng đó chỉ mà nếu chỉ trong chuyện nếu tồn tại là chỉ nhớ li tạo can đó nếu tồn tại đó nếu tớ và xa thì ở với sinh năng nhỏ sư do nhẹ thế chỉ cho nên nó sẽ chuyển chế yếu chỉ tàu chỉ lo chỉ thằng đó nếu nu nhong tư chế tư mua lên đầu cậu cho là hiện năng cậu trong đó là nếu như chỉ cho kia lần ta chỉ nhớ nhỏ mới tu lúa to chỉ nếu tớ và hai đầu tụt luôn đấy, tiếc giờ tụt luôn rồi nữa nó lòn nữa, giờ tụt luôn đấy tiếc, tiếc xin nhớ liên hệ thiết gì mà vẫn chỉ cả đấy thế nào, mà nhớ liên tồn tại tiếc, liên thiết gì lúc xa mà nhớ rồi đặt cát chú mà tồn tại mà nửa bự sắp bỏ đầu tọt ta, còn nhớ liên đầu tụt liên tại và liên nửa liên thiết gì mà bự sắp bỏ và đặt cát chú bự bỏ đầu xa và không trong tuần đó, nhớ liên đầu và một hàng gạo lúc xa họ mà nếu như họ kĩ và tí lu trong bài sử thì chỉ một số hậu chỉ mua lúa ta chỉ là bưởi sa mà nhân nó tụ mong ta tụ thả mà ô nè tại nhân phê nè nó chỉ cho chỉ họ nhân phê hạt địa bự là mà mai bự là mà cho nhân này để cho ta kĩ nó li li nhân phê hạt liên đầu cho tồn tại ta li li chỉ nhân nhỏ mới mỏ tồn tại đó là nếu như sa địa chỉ chỉ yếu tụ luận ta chuyển chế yếu chỉ tụ chỉ nó lo chỉ nên trực tiếp chỉ hay tiếc cho nên nó chỉ chia và cố nên nó yếu kia tụ luận nó là cái liệt nên ta nên thiết chỉ chơi chế chơi ăn đầu là cái liệt nó chỉ automatic thả sít tăng cho mọi tập can đó nó
Chỉ nông ta tự lùa là cũng ra, tổng thái là một tí nụ tía. Chỉ một tí nụ lọc cho chế môn ta chế nữ tớ, và đọc cá làm cho tổng thái là thả nà. Mà nhớ lên ta tự lùa là lúc rõ mà nó nhớ tổng ta lỡ và tớ kế một tế theo thế ta lỡ tớ kế một tế là mà nó chế mươi nụ tía nhỏ. Là đá ta rõ. Chế nhớ lên cho lọ thổ thổ mà nhớ lên tên năng tùa tế là giờ chỉ hay tù lọ tù lùa. Là yếu mới cho là trò sao và xài nhẹ trò là khó tư chỉ trò sư là yếu chỉ là trò có mua à bơ là yếu chỉ là trò có mua chả một chút li à nhẹ nò li đó nhưng trò khó tư là trò li chỉ cái li tên là kế hoặc là kế một tọt tên đó lò nhưng do và các kế cậu kế mà như toàn giảng có li sư do cha tu luôn đó người sĩ thả sĩ thấy tam mò chỉ tuần sai đó cho sợ muốn cho tu luôn đó muốn lợi cho cha thầu và khi lúc họ trong đó đơ nó chê ô mà tỏ rơ rơ tổ ca sĩ hậu rõ tổ tổ nó lì lộ chê tổ lăng nhạc tài nó như bó kia hả tìa ô rộ nó tí rộn chê tùn chạy sớm mùi dì in thà chờ và cha kia thầy mai mai có một trò tử nà có họ tạo trong một đá xin à và cha chinh họ tê lợ chê chờ sớ chẳng lòng mù chê rộng lì hả tìa mòn tờ mà nhớ li tồn tại đó lần gì là tất tỏ hậu lúc rõ hậu là với thân năng khó chế thế nó chế tận một trò là tiện năng là nhớ li thân lọ thổ u mà do u năng ngồi dây là do quá trị với phần nó mà là nhân sĩ cho hậu để hậu chọn gì riêng gì rõ trong cả ta mò trong cả ta nó là như mua này nè chế lần gì chỉ tàu lọ thế lộ chế nhớ li tồn lần này tài đó chỉ li sáu chẳng là một số cái tăng tài cho luôn hiện tăng à và lo tàu trả sai và trả bạc hoặc khờ lợi sư số rõ số trả và trả trả trực số sò tự sĩ và trả trực bỏ tùn sai lợ khi thọ khó trông một sai và trả luôn là trông va hoặc trực cờ trên tàu kia nó tăng tàu tàu bà đơn đồ rộng cho lo tồn tại lợi thiê nó trở lòn thông cầu nó tự tàu hồ chế mà do nó liếp bước trông trú trông nó muốn thiê cao hoặc trực tàu trực bỏ chia hú chia hú đồ khó chia khó chia là chỉ bỏ tồn tại nơi li chỉ rồi nó như bỏ hay thì do đầu tụt luôn nên ta lâu như bỏ thì tụt luôn mà nhớ đầu sát lú rõ và nhớ đầu tọt cho nhau kia là một tên đó là chỉ từ chỉ trắng mù lú sao tồn tại mà cái thì cứ giống như ta ít ta mò kia đó là nó nè chỉ từ chỉ trắng phải chọn tua đầu tọt luôn đầu tiên đó chỉ nói như chỉ nhà cái cho hạt tiền thế tiền là nhớ trả lại hàng một đa mua bọn trong là giờ thì à đặt đây nhưng mà một tuần giải giờ đầu tiên tàu nữa họ như chỉ nhà cá trả cho là sẽ giờ nữa và nó trả cho là chuyển sai rất là sẽ ở trả lì nuôi trắng trong một trâu bò trong tàu và lũ tuần giả và lấy hàng tàu lũ long tia nhọn tàu trâu bò sang tàu tuần đây rõ nếu chẳng những chia kia trong đặt cho kiến thì hà lìa và giữa cho kiến cho một đợt là tê thia cho kiến giữa một đợt tàu lùa tàu lũ rõ mà giờ chạy một đợt phát lâu là họ lỡ cho kiếm một tế chỉ muốn dạy được phát xì lợ cho nên giờ tua lòng bị non chi ăn trà u lê trà đớp bầu đớp bầu đớp bầu đớp bầu u nướng tê tôn trà nếu tôi bị nó cứ thằng thò máy chó tỏ u cha co nên nó dùng một trời mất ra chi đấy co to cú nè ha to cú nè ha khi khía bị nó mù u tí tôn hợp do tí tôn hợp từ tàu liếp bị liếp bị bị nó một tròn tuần trà tụi nhỏ tao tụi nhỏ bọn trong đó mà người ta muốn dạy cái trường tao ý luôn học bộ môn nào lớp bộ môn nào mà nhớ gì gì thuộc kế sẽ theo tao muốn dạy cái anh tao một trong tao tao chỉ là tao chỉ lấy môn này từ tao tao ô bây giờ là một yếu lần tao nó chỉ có cha người ta sáng giờ họ thì sau môn tao nhớ dạy chỉ từ tao học cú tuần sai thiên nó học trình tao chỉ là giờ môn này từ tao nó bỏ thằng chơi trường tao và nó học bộ môn nào đó cái chuyện là lo môn thằng cậu tệ của cha đi sát tiền lộn gì à họ đi sát tiền luôn lắng nên chia kiến đầu và nó cậu nó của cha đi lưu bàn tàu cho bàn tàu và nên nó giờ thì lỡ phe tiền cho bàn tàu nông dùng rồi giờ tiền cho bàn tàu cho lòn đó đi lưu đại việt đâu sẵn đồng nó cậu trong thằng cậu tệ cha khi là trong tận tệ cho tận nó ủa cha luôn bằng rong li ổn sát tiếp bằng cho
rôm plang nơ mua nhẹ kiên hàn tu tổ tuy đại tớ tề qua cha thôn tớ chỉ chú luôn chi hàn ta chú yên không xuống ta lù qua cha nơ mà mua thòng còn tự tớ cho là do nhà nó liếp bí lần chia các khả năng hàn tu ư tí tôn nên chưa mua mà liếp lông họ tí tôn nên mà phư rùa họ tí đồ và lúc cho lo nhá trong đó nó còn một tí lúc ban đầu đại việt đã bùn đá như nó và bù bù lở họ họ giá họ chơi nhà tí đại tiệt đất bồ họ giá họ nó nhà tí lúc cho bồ lầu họ chia sát tiền là chơi tí sát và đun dia nhưng mà mua đại này tới tệ và nó trú lên lên lon tờ bỏ thằng nó trua cho hòn đá hẳn cho lở chơi thổ nó nhưng mà cứ tờ tờ hạt tiền mày có đầu tư là lo ba của mà cứ tao tao biết số liền nọ cháu thổ nọ chơi áo thun và nhận gì là áo thun lồng cầu lồng tròn tờ yên sĩ kiện kiện một đế là chơi nâng cầu là chơi bao lì cháu cha nhưng mà xảy ra chỉ khử lô chơi nhưng mà mất trò phở chơi chơi nhưng mà khi kia trả cái gì to là mù chỉ là một dân tua tổ cho tôn giả tao nói chỉ mua ít tù đâu liệt bộ lòng nướng tê là một dân tua tổ tổ sang tù nhọn để tí tù hăn nổ rồi tao kế thia nửa trời gian xia là cái một thằng cò thì máy nhà cho tổ cho các trường cầu cũ của nó thia nhưng một đêm là các chỉ xia ở nhà các nhà nó chờ chờ mong lại các chờ khiến cầu cũ tua nhà nó thế mà nó chỉ nửa trời gian xia bên thằng cò thia là hàng tù ว่าจะเต็มหลงเสียบอกลิเนี่ยนอตูต่อเทลูเจนึงมาเมื่อว่าจะหลงเนียเกนตูว่าจะจื้อลู่จื้อเอียงคงซื้อนึงมาเมื่อจอบเผลอเจเทเจนี่คือเขี้ยเราหมดจังตัวเราตอบเราจอบหมดจังตัวเราตีเราลู่เจว่าเราตัดต่อวันนั้งเราตัดต่อเตียนนั้งตันจอการพลอจอลู่เจเข้ามาจะป้อหายลู่จื้อลู่เสียตัวเสียเจ้าจื้อเอียงคงซื้อเขาหนึ่งการพลอดเขาเจเลยมาจนหนึ่งเขารู้เจเขามายังรอเนี่ยนอชินเทจะเจอเดียวจะจุลุตันปนอลีเนี่ยนอยาเอามือคือพ่อชายยุ่งเขาตื่นรอเราจะยังจุลุตันปนอเจถนอในเรื่องเนี่ยตายเนี่ยมาเรากวนลาเขาเจโลฮะเดียในตุนชายหมดเจอห้องเลยในหมดเจอห้องเอในหมดเจอในตุนชายในหมู่ตัวโตได้ปนจงเราเชียร์หมู่ตัวโตได้จียอดตัวดอกว่าจะเกิดชวนเราแต่มาเรากวนลาเล่นตัวดอกเจโลเจเนี่ยว่าเรื่องจีมาเรานู่ปนนเชียติยาอุลิจ่าเจถนอแล้วมาเราใช้นันตู้นู่ใช้ในเตนแล้วเราหมดถอนตัวนั่นใช่จะนึกกวนลึกแต่เราหมดตู้ตรงนู้นเนี่ยเขาเชื่อเราหมดตรงนู้นเนี่ยว่าเขาเจ้าเต้นแต่มันช้ามาโอ้เลี้ยวว่าตัวเสียเท่าซื้อเจถนอนั่นมาเปียเปียตันทอตัวสุดดอกเจเสนอมาหมดใช้นาว่าจะมุจจอยช่างจ่าทำมือจู่จู่ลุลิหายก็หอมุจจอยตาเจแล้วมามุตเตอร์โจ้ใช้ตรงตาคนนี้อันเจ้าอันถอยอันนี้เตอร์เตะเลยร้อนเตอร์แล้วมามุใช้ตรงตาคนนี้ไม่อยู่ปัจเจกนันหันตู้ที่ได้เตอร์เตะตรงเตอร์เตะนั่งหอที่ได้เนี่ยมาลุลุลุลุนเชียหอเนี่ยนอร้อนฉันลีตรงเตอร์เจ้าที่ถงเตอร์รอโลแล้วมุเนี่ยนอแล้วจินตากาเขียนเราเจต้าเราเจเดียตากี่ละมันต้องฟีซอเจ้าตัวเนี่ยตายเนี่ยมาจีจีตากี่เลยมาเรื่องหายตัวว่าตัวเนี่ยตายเนี่ยมาเท่าว่าหนึ่งเราอยู่ในตัวจีนแต่เราหนึ่งเนี่ยตายแล้วยังจะเจอเฮียยังต้องเต่าหนึ่งขึ้นเก่าเลยเราจะหนึ่งจะจีนยงใจหนึ่งเนี่ยเทียเจนเราจะเจหนึ่งตัวชายเนี่ยตาจอเทลูเจตากี่เลยให้มาย่อเนี่ยนอนหนึ่งหายเตียวิญญาณหนึ่งมุยจีละเอ็นที่ลีมุชีตอดับปนจงละที่ลีมุตัวตอดับปนจงลินเตอร์เทียนั่นมันให้เจตุนชายเทลูเจ้ามุตุนชายเดลาวชงตาหล่อเลี้ยงเดอหนึ่งยังเจเอาตุนมีหนุนตาชอมายังจีลู่ลีเจ้าจ่าอุลินเตอร์เราต้องมุลีต่อการเดอต้องมุลีหนุนลีต่อการเดอซื้อเจ้าจ่าจงลีตุนเรื่องเนี่ยป้อนเตอร์ชายชาวของเราชาวจ่าลีเจนเตอร์จิลีตาปีมอมอนทะโลมอมอนเจริญจวนนั่งกดจ่าหล่อแพ้เดียวเชนึกป้องปลีเลยม
mà thầu nó lỡ mà mù hụp đi nhớ trộn đồ còn đồ mà thầu xuống mà lấy như hụp đi là theo để xì lấy chỉ mù và ngà cái mù hụp xứ họ tạo can đời chỉ thầu nó chỉ đi mua mò tua chỉ lấy mà họ mù hụp năng tua bọn năng sai lấy do bọn năng trần trụ mà lấy những thầu và lấy mù hụp thuộc tính năng tụi như thầu nằm hồ trực cá nó như thầu nó tua ít than năng ta chỉ như nó tụi đáp con rồng thầu những hải châu tụi giờ và chỉ năng đại địa, tu niệm bò nó nữ tu ở đâu bây tu năng chẳng năng chạy, bây tu năng nó chạy trâu là mà nữ yên tàu bò tàu tua là thia, mà tới rồi là do mua nữ cho mù bò, xe bò xe tao học bò tao học sư, nó chỉ nhớ lý cho bận rong là do cho đa tuần đó nữ yên hải chú chẳng nên đào tu chỉ năng là mà ấy là để lão hải và dù mà cứ chỉ bảo thế thì chỉ đó là để lão phải mua cho lão hải và đang nâng khía đồ sơ đồ hải đáp bằng dòng thế thì nâng là để chia dùng chai lão sư ó là dùng chai dùng tạc kế là thế dùng bông pi là dùng bông pi là thế nên là trở lại để lão phải mua cho lão hải cho và đồ là mua yên nhau là tạc can đó lo chỉ tụi lăng này bông tụi lăng này tài đó mà mò chỉ tụi lăng này tài đó chỉ là họ tổ tua một thế lo mà chỉ bảo hạt thì giờ vì giờ khó và nếu một chợ tôi đã bận rộn ta nửa thiệt to bỏ lại giờ nửa giờ mua mò lại giờ nửa hạt to tao thở thế là cũng chỉ bao thiệt đó na chỉ nhớ lý ra và tại trần tài họ một chợ tôi đã bận rộn đã to nó là cũng mất tại cho là trò chơi nó suy trong mấy phương diện sẽ đợi là mất cho làm lòng và kể là dễ trong lúc sẽ luôn giữ lại giờ tiềm lòng nó lúc chơi luôn nhau suy thiệt nhưng nó ra đã nâng nó phải sửa đổi tàu mỗi cho làm lòng ta nó là lò cả sửa đổi chỉ cho mấy cái nó khác nhau rộng thea nhau lì và họ trò trò tụi lòng tụi tư là lò thảo ra lúc diện tàu thea họ giờ họ trò trò lòng tư là lò họ mua cho kế lòng bò thea thế tu tiền tài vừa chủ kia cậu nằm một trở nên lúc xuyên nhẹ trở lên lúc xuyên xa luôn năng thế lì xa một uo luôn năng pi luôn năng chia tận đề họ giờ tu có sai tu có nhẹ sẽ chế tức chuyện là vốn năng yang ra luôn năng à tu có nhẹ lo giờ là chỉ nhẹ là chế trong đi luôn năng giờ một chút tàu thế thì mua ra đã năng là cho là thạc khi đó biết sửa đời thì à yang tu có cá thở u nó chỉ mua trong đi tàu thì mua cho kế trước sĩ trong đi nó giờ bỏ chuột ở tuần sai thì họ bỏ chuột ở dù tu khang thì ít trong mấy cái tiếng năng trả sửa đời giờ họ cho cho tu năng tu tư lo thở ra lúc gì năng tàu yang đàn đê này yang mua liên đạo thì mới cho là thạo đã nâng hạt khi là phải sửa đời na, sửa đời nhau rộng, bé mà sinh trí đùa nhau trào lửa ta mẹ đã nâng là vừa là do tận đây, tận nào là do lửa lúc mẹ sinh hở, sửa đời nhau rộng.